Allah daali, "Ata'muruna annasa", on yamira yimɓe ɓen, "bil birri", ɗiggere, yamirgo, on yamira yimɓe ɓen yo ɓe juulu, yo ɓe janngu, yo ɓe waɗu ko moƴƴi, "wa tansawna anfusakum", yejjiton hoore mon onon, ɗum waɗataake. Kala ko yamirta yimɓe ɓen ko yaa huuwu taw si yamiraaɓe, kala ko haɗataaɓe ko yaa accu taw si haɗaaɓe. "Wa antum", ta onon le, "tatluna alkitaba", hiɗon janngude defte ɗen. "Afala taqiluna", on haqqilta? "Wasta'inu", wallinore, "bis sabri", muñal, "was salati", e julde. Ko ɗii ɗiɗi neɗɗo on wallinorta. A wonay muññotooɗo, a wonay juuloowo. "Wa innaha", no julde nden, "la kabiratun", ko nde mawnunde koy, nde welaa fii. "Illa alal khashiina", si wonaa e dow yankinaniiɓe Allah, hulooɓe Allah ɓen, yo Allah waɗ en yankinaniiɓe Allah. "Alladina", ɓen, "yazunnuna", fellutuɓe, "annahum", no kamɓe, "mulaqu rabbihim", ɓe hawray e Joomi maɓɓe, "wa annahum", wonde no kamɓe, "ilayhi", ko faade ka Allah, "raji'un", ko ɓe ruttotoo. Ya bani Israil, kono yo geɗalɓe annabi Yaqub. Ko geɗalɓe annabi Yaquba wi'etee geɗalɓe Israil. Ko wi'i annabi Yaquba Israil, ko sabu o yahii jemma ko. Ɓe wi'i en ka tafsiru Qisasul Anbiya'i, ko kanko woni adiiɗo yahugol jemma, yaarugol jemma, voyagirgol jemma. Ko ɗum waɗi so wi'a Israil. Ɗum anndi Israil ko yaarugol jemma. Ko onon yo ɓiɓɓe annabi Yaqub. Udkuru, jante, an to ni'mati, a neemaaji an, allati, ɗin, an'amtu, ɗin mi neemini, alaykum, e dow mon, wa anni, min, faddaltukum, mi ɓurni on, alal alamina, e hoore tageefo winndere mon. Annabaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko e maɓɓe kamɓe bani Israila, lutti e ɗum ɗon tun. Wattaqu, hule, yawman, ñalaande, la tajzi, nde nafoyta, nafsun, wonki, an nafsin, gay wonki goo, shay'an, hay huunde. Wala yuqbalu minha, jaɓantaake ki kadi, shafa'atun, sottaari, ittugol ɗum ɗo Allah accitaki. Shafa'atun, tefoowo, intervenanoowo ki. Wala yukhadu minha, jaɓantaake ki, adlun, cottaari, ittugol ɗum ɗo jonna Allah, Allah accitaki. Ɗum marsoyta. Wala hum, ɓe wonaali, yunsaruna, walloyteeɓe. Wa idh najjaynakum, ante tuma nde men dandunoo on, min ali Fir'auna, immorde e koneeli Fir'auna ɗi. Yasumunakum, hari ɓe memina on, su al adabi, ko ɓuri bonde e lette. Honɗum woni ɗen? Kanko Ibliisa e Fir'auna e koneeli makko ɗin, Qaaruuna e Haamaana. Yudabbihuna, tawi hiɓe hirsa, abna'akum, ɓiɓɓe mon worɓe ɓen, onon bani Israila, ɓe maccinɗina on. Wa yastahyuna, ɓe wurna, ɓe acca, ɓe terto, nisa'akum, ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen. Sabu ɗum, ko sabu mbileejo makko, piyoowo mo keede makko on, kanko Fir'auna, o inni wo ko o neeɓi e laamu ko ɓiɗɗo gorko bani Israila jooni ko wonata sabu yo follo e laamu makko ngun. O waɗi sariya décret ila nden ñande, kala ɓiɗɗo gorko heɓaaɗo ka bani Israila yo ware, kala ɓiɗɗo debbo jibinaaɗo ka bani Israila yo terte. Allah daali, wa fi dhalikum, woni e nder ɗum ɗon mon, bala'un, jarrabuyee, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, azimun, mawɗo, Allah dandi on ɗum. Wa idh faraqna bikum, ante tuma nde men seekanno on, men feccanno on albahara, baharu on. Ɓaawo Fir'auna e koneeli mun ɗin jokkitii on, on yehi haa ka maayo, alaa ko lumbiree, ukkotaako, fubbotaako, diwotaako, ino Fir'auna e koneeli mun ɗin hewti. O feccani on on baharu ɗon e ɗon. O darni on ala, o dandi on ala dernier minute. Fa anjaynakum, men dandi on, wa aghraqna, men yooli, ala Fir'auna, koneeli Fir'auna, wa antum, tawi onon, tanzuruna, hiɗon dari, hiɗon ndaara, wonaa ɓaawo mon waɗi, wonaa ko majja ɗon. E, ante ɗi neemaaji, yettol lan, ɗoftoɗon lan, hulol lan. Wa idh wa'adna Muusa, ante tuma nde men fodondirnoo annabi Muusa, 40 laylatan, balɗe 40 hooreteeɗe, fii meɗen faalaa mo jonnude Tawraata. Anndingol mo deftere nden ko marnde valeur, ko yo danko nde, ko yo jogito nde, ko yo hittin fii mayre. Ɗum no holli kala ko heɓori nii, barki wonataa e mun ngoy. Huunde nden, si nde wonay nafaynde jom mayre, wonay marnde barki, bee nde yanganee, bee nde ittanee mbuuɗi, bee nde fofanee. Misal, ndaaree ɗoo tun, no woodi buy e jogiiɓe ɗoo piis sotelgi ka leydi men Lagine ɗoo, ɓen, "A, min oo sotelgi feƴƴataa, kono mi fokkitay haw ko gonngal, mi ndaara ngal, mi anndita ko 800 000 mi soodi ngal, maa ko 1 million mi soodi ngal, mbuuɗi an ɗin yurma lan, mi ƴetta ngal kadi, hara mi fokkitii ngal haw ko de mi hocca ngal kadi." O anndi ko ittanaa buy kon, maa ko yanganaa kon, e donc hawkirtaake ni. So yii jooni piis kala ka yaarɗon on yi'ay no yaani, hino hawkaa ko nde arnoo 5000 maa 10 000. Fewndo piis sotelgi wonnoo ɗoo 1 million, a yi'ataa piiswal ka yani. On faami? Allah subhanahu wa ta'ala inni okkugol annabi Muusa Tawraata, kono fii anndingol mo ko nde soobeere, ko yo o jogitor nde ƴakkirɗe, o inni o hooranay mo taw balɗe 40. Onon bani Israil, summa ittakhadtumul ijla, refti jogitiɗon ngaari ndin reweteendi, min ba'dihi, ɓaawo makko. E onon, wa antum, tawi onon, zalimuna, on tooñi. Pellet, on anndi naa ndin ngaari lumbini on jooni, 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 jooni ka maayo, ko Allah lumbini on. Summa afawna ankum, refti men yaafi on e ɗum ɗon kadi, min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum ɗon kadi, la'allakum, no gasa onon, tashkuruna, on yetta e neemaaji an ɗin. Kono honto? On yettaali ɗi. Wa idh atayna Muusa alkitaaba, ante tuma nden men okkunoo Muusa deftere nden, wal furqaana, e senndindirde nden goonga e fenaande, la'allakum, no gasa onon, tahtaduuna, on feeway. Wa idh qala Muusa, ante tuma nde Annabi Muusa maakanno li qawmi, yimɓe makko ɓen, ya qawm, kono yimɓe, innakum, onon, zalamtum, on tooñii, anfusakum, hoore mon, bittikhadikumul ijla, sabu ko jogitiɗon kon ngaari ndin reweteendi. Fatuubu, tuubee, ila baari'ikum, faade ka jeyɗo on on, faqtulu anfusakum, wartindiron hoore mon, har no jeyaa e ka shari'a. Annabi Muusa, si yimɓe ɓen bonni, ko ɓe falito e suudu, maa ɓe wona dow e nder niwre, ɓe soppindira haa ka henti woo, mayɗo woo maayi no yaafa, e wuuruɗo woo wuuri no yaafa. Tawi kamɓe ko nii woni tuubuyee on. Ndaaree enen no Alla newinirani en. Ko si a bonni ko yaa jooɗo to wi'a astagfirullah, hoora, waɗa astagfirullah, waɗa sadakaaji, Alla yaafu ma. E dhalikum, waɗugol mon ɗum ɗoo, khayrun lakum, ɓuri on moƴƴande, inda baari'ikum, nokku ka jeyɗo on, fataaba alaykum, o jaɓana on tuubuyee mooɗon on. Innahu, Alla, huwa tawwaabu, kanko woni jaɓoowo tuubuyee, arrahiimu, yurmeteeɗo. Wa idh qultum, ante tuma nde wi'unoɗon, yaa Muusaa, lan nu'mina laka, menen ɗoo men gomɗintaa ma, hattaa nara Allaaha, haa men yi'a Alla, jahratan, e kene. Face à face, men yi'a mo yiitere yiitere. E tawi on wowlii konngol mawnungol, ngol heƴataa e hunnduko Ibnu Aadama. E sabu ko wowluɗon ɗum kon kadi, fa akhadatkum, nangi on, as-sa'iqatu, haacaango Jibril haaci e mon, maayɗon. Wa antum, tawi onon, tanzuruna, hiɗon ndaari no wonɗon maayirde non, hiɗon sutori gooto gooto haa on fow maayɗon. Thumma ba'athnaakum, refti min immintini on, min ba'di mawtikum, ɓaawo mayde mon nden ɗon kadi, sabu intervention jeejande ko Annabi Muusaa jeejani on. La'allakum, no gasa on, tashkuruna, on yettay neemaaji an ɗin. Kono honto on yettaali, onon mi gerdi e mon, kono ko neeɓuɗaa ɗowtude mo mara suudu, a yiltoto o naataali, yaa Sheikh. Wa zallalnaa, men ɗowɗini, alaykum, e dow mon, al-ghamaama, duule cewɗe, wa anzalnaa, men jippini, alaykum, e dow mooɗon, al-manna, ñaametee wi'eteeɗo manna on. Ɗum ko lacciri waɗaandi njuuri, was-salwa, al-manna ko tebbeeli juɗaaɗi haa ɓenndi, lanɗan no yoni yokko. Was-salwa, e lacciri waɗaandi njuuri, maa ɗum ñaametee ɗoo, waɗaaɗo lanɗan, waɗaa njuuri haa yoni. Tawi Alla jippinanay ɗum ɗoo ɓe kamɓe Bani Isra'iila, ittana ɓe tun ka kammu, ɓe remataa, ɓe defataa, ɓe unataa, ɓe soppataa. Ka tiiha, ɗii duuɓi 40 ko ɓe wonnoo ka saara, Alla jippinanay ɓe tun ɓe ñaama. O waɗani ɓe sharti on, o inni ko ɓe ñaamu, ɓe yetta mo. Wonaa yo ɓe maru de, ñande woo ko embere deedi maɓɓe ɗin Alla jippinta. Ko ko lellataa, ko ko luttataa. Kulu, ñaame, min tayyibaati, immorde e laaɓuɗi, ma razaqnaakum, ko men arsiki on kon, hara on maraali. Ɓe inni men maray, men ndaara ko yaltata. Ɓe mari, ɓe ñaami, ɓe luttini, ɓe mari. Alla daali, a moodi. Wa ma zalamuna, ɓe tooñaali men sabu ko ɓe mari kon. Walakin, si ko woni, kaanu, ɓe laatike, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, ɓe tooñi. Anndi si Alla wi'i taa waɗu, a waɗi, haray ko hoore maa tooñuɗaa. Sabu lette ɗen ko an henndotoo conséquence majje. So o wi'i kadi yaa waɗu, a jaɓaali waɗude, ɗum kadi ko wano non, haray ko hoore maa tooñuɗaa. Alla arrêti, coupure ni cippingol ñaametee, tawi jooni ko ɓe unu, ɓe defa, ɓe rema, ɓe asa, ɓe ƴakka, si ɓe ñaama. Wa idh qulna, ante tuma nde men wi'unoo, udkhulu, naatee, haadihil qaryata, e ndee saare, ɗum woni Palestine. Yo ɓe iwtu ka maɓɓe Misra, ka ɓe woni ɗon Misra, ɓe yaha ɓe hoota ka leydi maɓɓe Palestine, ɓe naata ka leydi baaba maɓɓe. Ɓe wurna diina Islaamu kan ton, heeferaaɓe no ton, ɓe yaltina ɓe, ɓe ñinna Islaamu on. Ante tuma nde mi wi'unoo yo yahu naaton e nden saare, fakulu, ñaamon, minha, e mayre, haythu shi'tum, kala ko faalɗon, ragadan, yaajeende. Wadkhulul baaba, naatiron non saare nden ka dambugal, hara on rewaali ka ɓaawo. Sujjadan, hara ko on sujjanɓe Alla, wa qulu, wi'on, hittatun, konngol yaafotongol bakkaatu, hittatun. Wonaa Aarabu, ko haala bi maana Kan'aaniyanke, haala Bani Israil. Hittatun bi maana ko wano wi'ugol misal, astaghfirullaha, Alla yaafo men bakkaatuuji amen ɗin, hara wowlol ngol konngol ɗoo. Naghfir lakum, men yaafo on, khataayakum, bakkaatuuji mon ɗin. Wa sanazidul muhsinin, aray men ɓeydana moƴƴuɓe ɓen ko moƴƴi, yo Alla waɗ en moƴƴuɓe. Sa golli gollum moƴƴum, a wowli konngol moƴƴol, a jokki anniye moƴƴo, Alla yoɓete haa gayna o yiltoo ɓeydani ko moƴƴi. Alla ko moƴƴo. Fa baddala alladina, wattiti ɓen, zalamu, tooñuɓe, qawlan, konngol, gayra alladi, aranangol, qila lahum, ngol ɓe yeeta. Bani Israila ko yimɓe bewɓe, ko yimɓe bandiiɓe, ko yimɓe bonɓe, ko yimɓe yawiiɗo goɗɗo. Ɓe tewi pas, ɓe sansi konngol ngol, ɓe ɗaɓɓi ko ɓe woola. Ɓe inni hintatun. Anndi hittatun ko misal, ko astaghfirullah, misal ka haala Arabu. Hintatun, no wayi sa wi'i sha'iri, bi maana ngawri, bi maana gabbe. Ɓe inni, a yandita en wowlu ko Alla wi'i kon, wowlen sifa mun ɗon, o anndataa, o faamataa, sansen. Ɓe sansi. Taw si goɗɗo no suuɗoo Alla. Fa anzalna, men jippini, ala alladina, e dow ɓen, zalamu, tooñuɓe, rijzan, lette, mina sama, immorde ka asama, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yafsuquna, ɓe faasinqino. Wa idh istasqa Musa, ante tuma nde Annabi Musa ɗaɓɓuno yarninaango, li qawmihi, fii yimɓe makko ɓe. Fa qulna, men wi'i, idrib, tappir, bi asaka, tuggordu maaɗa ndun, alhajara, hayre nde. Ɗum kadi, ɓe yahu haa ka tumbere Sahara, ɓe inni min buusataa ɗoo, a okkoraali men ndiyan ko men yara. Nde hayre ɗoo, on anndi ɓe inni alhajara, hayre nden, holli ko hayre anndaande. Nde hayre ɓe wi'i en e tafsirji nokku goo, nde hayre e Hajarul Aswad, e tuggordu Annabi Muusaa ndun, e hurundaare Annabi Sulaymaana nden, ko piiji ɗi baaba Aadama jippori nii iwdi e muuɗum ka aljanna. Ɓe wi'i nokku goo, ko ko wi'etee nde Hajar, nde hayre, ko nde dogudunoo e conci Annabi Muusaa ɗin ka o loototo, ka o ɓorti ɗi, o wallini ɗi e hayre. Hayre nden, hayre dogudunoo ndi e conci makko ɗin, ko nde hayre. Ɓaawo Bani Isra'iila tuumii mo, ko waɗi kanko o lootoo hakkunde yimɓe ɓen, ko sabu himo wondi e ñaw. Annda non tawi naa ɗum ko o herso, o yiɗaa yi'ugol awra goɗɗo, ta goɗɗo yi'u awra makko. Alla fii anndingol ɓe ɓe fenay, hayre nden dogidi e conci makko ɗin, yahi ukkii hakkunde yimɓe ɓen. O rewi ɗon dogugol hayre nden, jokkita nde fii yettugol conci makko ɗin. Ɓe yi'i awra makko on, ɓe tawi ko ko ɓuri e laɓeede, ella o alaa ñaw, o alaa ko ɗum waɗi. Ka suuratu Ahzaabi to, anndi wota on laato sifa ɓee lorruɓe Muusaa. "Wala takunu kalladina aadaw Muusaa", wota on wawa ɓee ɓe lorruɓe Muusaa. "Fa abarra Allahu minhu", Alla pottiti mo e muuɗum. Nde hayre ko marnde coɓɓuli nayi, fotaynde wa sogonal, marnde enɗi 12. Hinde mari coɓɓuli nayi. Soɓɓundu kala soɓɓundu enɗi nayi no ɗon. Nayi laabi nayi, enɗi tati no ɗon. Tati laabi nayi, ɗum ko 12. O wallini nde hayre, o tappi nde, awa endu kala caangol pullitii e muuɗum woni canɗi 12. Fii hayre nden no mari qissaaji njani, on nodday ka nimerooji waawi humpitaade. Fanfajarat, pullitii, minhu, e mayre kayre hayre nde, isnata asharata aynan, canɗi 12. Qad alima, gomɗi anndi, kullu unaasin, kala leñol, mashrabahum, yarirde maɓɓe nden, tawi ko ɓe gori 12, fii wota ɓe piiru kadi. Gorol kala caangol, kulu, Alla daali, ñaamee. Manna e salwa on to, washrabu, yaron ɗan ndiyan ɗo, min rizqillahi, ko immorde arsike Alla, wala ta'thaw, wota on yaaru, fil ardi, ka leydi, mufsidina, bonnugol. Wa idh qultum, ante tuma nde wi'unoɗon, ya Muusa, lan nasbira, menen men waawataa muññaade ɗo, ala ta'amin wahidin, dow ñaametee gooto, ñande o manna e salwa tun. Fad'u lana, torano men, rabbaka, joomi ma. Ay ko anndirta ko yimɓe ɓe mara teddungal, mara respect, haa nde ɓe innata joomi men ko joomi ma. Kamɓe Alla na Alla maɓɓe. Yukhrij lana, yo yaltinan men, mimma tumbitul ardu, kon ko fuɗata ka leydi, min baqliha, wano kappe mayri, kappe leydi ndin, wa qithaiha, e danne leydi ndin, wa fumiha, e pute leydi ndin, wa adasiha, e ñebbe mayri, wa basaliha, e basalle mayri. No selli ka wi'ata baqliha on pute, wi'a qithaiha on kappe, wi'a fumiha on e ñamaku, ma basal. Ala kulli hal, koye taw ɗo ko ñaameteeji yaltayɗi ka leydi. Fii mi firiri ni no selli ka firire contraire. So on yii ka woni contraire ɗum, hara ella alaa e mum. Qaala, Annabi Muusaa maakani ɓe, atastabdiluuna, e on wattitay, alladii, nden huunde, huwa, nde kañum aduna ɓurnde jaasude, asa ƴakka, billadii, e nden huunde, huwa, nde kañum khayrun ɓurnde moƴƴude, no defaa haa moƴƴi maa faa haa yoni, ko ɗum wattitoton? Ɓe wi'i, hii, hoore huɗaaɗo sakkay e ngawlu. O inni, awa ihbituu, jippee Misiran ka leydi Misira. Fa inna lakum, no woodani on, maa sa'altum, kon ko toriɗon. Ɓe jippi. Wa duribat, waɗa, alayhim, e maɓɓe, adillatu, hoyende, wal maskanatu, e miskinankaagu, ɓe woni tampuɓe. Wa ba'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e tikkere, min Allah, immorde ka Allah, dhalika, ko waɗi ɗum, bi annahum, sabu no kamɓe, kanu, ɓe laatike, yakfuruna, hiɓe yedda, bi ayatillahi, ayaji Allah ɗen, wa yaqtuluna annabiyina, hiɓe wara annabaaɓe, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga, dhalika, ko waɗi ɗum, bima asaw, ko sabu ko ɓe yeddi kon, wa kanu, ɓe laati, ya'taduna, jaggutuɓe. Inna alladhina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, walladhina, e ɓen haadu, alyahuudaaɓe, wan nasara, e ɓen annasaraaɓe, wassabi'ina, e ɓen sabi'inaaɓe. Ko woni sabi'ina? Ko rewooɓe koode, ɓe wi'i nokku goo, rewooɓe naange, ɓe inni nokku goo, rewooɓe yiite woni nokku goo. Ala kulli haalin, ko tawa kala rewoowo goɗɗum, hara wonaa deftere jippiinde fewndo annabaajo makko on, ko ɗum wiyetee sabi'ina. Ɓee ɗoo tato kala, alyahuuda e annasara, e gomɗinɓe ɓen, e sabi'ina. Ɓee ɗoo nayo kala, afwan. Man amana billahi, kala gomɗinɗo Allah, gomɗinal sellungal, o golli golle moƴƴe, wal yawmil akhir, o gomɗini ñalaande sakkitiinde, wa amila salihan, o golli golle moƴƴe, hara o yaltun diina ka, ka ɓernde o hatti ɗon. O golli kadi iimaanu on yaltiti ka tere. Falahum, no woodani ɓe, ajruhum, joddi maɓɓe ɗen, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe, wala khawfun alayhim, kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaa, yahzanuna, sunoytooɓe. Wa idh akhadna, ante tuma nde men nanngunoo, mithaqakum, ahadi mon ndin, wa rafa'na, men ɓanti, fawqakum, senngo dow mon, at-tuura, fello ngo, men inni, khudhu, nannge, ma ataynakum, kon ko men okki on, bi quwwatin, wondude e soobe, ɗum woni Tawrata, wadhkuru, jantoɗon, gollitiron, ma fii kon ko e nder mayre, la'allakum, no gasa onon, tattaquna, on hulay Allah. Summa tawallaytum, refti huccutoɗon, min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum. Hey, falawla fadlullahi, so wonaano ɓural Allah, alaykum, ko woni ko e dow mon, wa rahmatu, e yurmeende makko nden, lakuntum, on laatono, minal khasirina, jeyaaɓe e perduɓe. Wa laqad alimtum, gomɗii hiɗon anndi, alladina, ɓee ɗoo, i'tadaw, jaggutunooɓe, minkum, e mooɗon, fi sabti, ka asewere, alyahuuda, ɓe jaggutunooɓe ɓen, ɗum ko fewndo annabi Daawuda, alayhi salatu wassalam. Ɓe haɗaa wota ɓe yunngu liƴƴi ɗin e asewe, ɓe yunngi. Fa qulna lahum, men wi'anno ɓe, kunu, laatee, qiradatan, kulaaji, khasiina, ɗehiiɗi reedu. Ɓe halkaa. Fa ja'alnaahaa, men waɗi ɗum ɗon ɗen lette, nakaalan, yagginirɗum, limaa bayna yadayhaa, ɓen ɓe lette ɗen waɗi yeeso mum, wa maa khalfahaa, e ɓen ɓe lette ɗen iwtiri e ɓaawo muuɗum, wa maw'izatan, e waaju. Wa maa khalfahaa, e ɓen iwtirooɓe ɓaawo lette ɗen wano enen ɗoo. Ɓay en sifante ɗen yi'al, kono en sifante ɗe ɓay en iwtiri ɓaawo makko. Wa maw'izatan, e waaju, lil muttaqiina, wonande hulooɓe Alla ɓe. Qissa juutuɗo hino ɗon kadi. Wa idh qaala Muusaa, ante tuma nande Muusaa maakunno li qawmi, yimɓe makko ɓe, inna Allah, annden Allah, ya'murukum, o yamiri on, an tadbahu baqaratan, nde hirsoton nagge. Eyo, e non nagge nge suuratu Baqara innitiraa ngen sabu mum. Qaalu, ɓe inni kamɓe bani Israa'iila, atattakhiduna, ene Muusaa, a jogitoto men woni huzuwan jalnori? Qaala, o inni, a'udhu billahi. Mi moolorii Allah an akuna nde mi laatotoo minal jaahiliina jeyaaɗo e majjuɓe. E jaka jalgol goɗɗo ko waɗay goɗɗo majjuɗo. E jaka ko jalnori ko huunde majjinaynde goɗɗo e laawol jaka. Jaka wota en jallindir. Ko ɗum waɗi si suuratu Hujuraati inni, la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran min. Ta goɗɗo jal goɗɗo. Si a jalii goɗɗo, no tanƴinaa ko ɓuri kon nde o wona ɓurɗo ma moƴƴude. Ta en jallindir. Qaalu, ɓe inni, he, Muusaa, ud'u lanaa rabbaka, torano men Joomi maa, yubayyin lanaa, yo ɓannginan men moƴƴa maa hiya ko e ngee nagge men duwaa hirsude. Qaala, innahu, no Allah, yaquulu, himo daalde, innahaa, nagge ngen, baqaratun, ko nge nagge. Laa faaridun, wonaa ñale, walaa bikrun, wonaa nayeewe, awaanun, ko nge feccunge, ko nge senndunge, bayna daalika, hakkunde ɗum. Mi torike on, wota on naatu e lanndagol, sattinoo haa sattinanen ɗon, faf'alu, huuwee tun, maa tu'maruuna, ko wona ɗon yamireede kon. Ɓe wi'i, oo, kamɓe ko ɓe sattina. Si Allah ka wi'ino ɓe ɗon, Allah yamiri on yo on hirsu nagge. Si ɓe nannguno nagge wo, nagge ngumaawe wo, woloowe wo, naawe wo, ngaari wo, ñale wo, kala ko ɓe nannguno ɓe hirsi, hay booboti hun. Haray nagge e gaala nagge. Kono ɓay ɓe wi'i ɓe sattinay, Allah kadi no sattinde. Qaalu, ɓe wi'i, haani ud'u lanaa rabbaka, torano men Joomi maa, yubayyin lanaa, yo ɓannginan men, maa lawnuhaa, noone ngee nagge. Couleur on kadi. Qaalu, Annabi Muusaa maaki, innahu, no Allah, yaquulu, mo daalude, awa jente. Innahaa, nagge ngen, baqaratun, ko nge nagge, safraa'u, soyɗunge, faaqi'un, soye, bi maanaa ko wi'etee kon naawe. Lawnuhaa, noone magge on, tasurru naaziriina, hino weltina ndaarooɓe. A yi'ay nge tun, couleur magge on wele. Qaalu, ɓe inni, he, haani ud'u lanaa rabbaka, torano men Joomi maa, yubayyin lanaa, yo ɓannginan men, maa hiya, ko honnge e nagge. Innal baqara, sa yi meɗen lanndo ma na waasere needi. Ko sabu na'i ɗin tashabaha, ɗi nanndi alaynaa ka men ɗoo moƴƴa. Ko waasere needi, kono ɓe hettay jooni. Wa innaa, no men, inchallah, si Allah muuyi, la muhtaduuna, men feeway. Qaala, o daali, o maaki kanko Annabi Muusaa, innahu, no Allah, yaquulu, mo daalude, innahaa, nagge ngen, baqaratun, ko nge nagge, laa daluulun, wonaa ɗeltaange, tuthiirul arda, nge no rema leydi, haa hannde nge remaali sayi, walaa tasqil harsa, nge yarnataa remuru, musallamatun, ko nge hisunge, et puis on ndaaray nge ila ley haa dow, laa shiyata fiihaa, waadere wo alaa e magge, wonaa baadun ɓalewun, wonaa danewun, ko nge naawe. Ahaa, na satti. Qaalu, ɓe inni, al-aana, jooni non, ji'ta bil haqqi, a addii goonga kan, fa dabahuuhaa, ɓe hirsi nge. Wa maa kaadu, Allah daali, hari ɓe ɓaago, yaf'aluuna, nde ɓe hirsata nge, ko ɓaa ɓe tawi bee ɗum, ko on say non ɓe hirsi nge. Wa idh qataltum, ante tuma nde warnoɗon, nafsan, wonki, faddara'tum, pooɗondirɗon, sattondirɗon, fiihaa, fii wonki kin. Ɓee ɗaa wi'i ko ɓee ɗaa wari furee on, ɓee ɗaa wari furee on, hawkoy ka ɓaa hoggo ɓee ɗaa. Ɓen hawkaaɓe ka ɓaa hoggo mum, e ɓe, warɓe ɓen inni ko ɓee too wari, hawki ka ɓaa hoggo mum. Ɓe inni, ooyee, ko ɓe wari hawki ka ɓaa hoggo amen. Wallaahu, tawi Allah no mukhrijun, o yaltinay, maa kuntum, kon ko laaɗon, taktumuuna, hiɗon suuɗa. Ɓaa nagge ngen hirsaama, Allah daali, fa qulnaa, min inni, idribuuhu, piiree qabru on, piiree furee on, bi ba'dihaa, yoga e teewu ngun. O immitoto, o haalana on ko hombo wari mo. Kadhalika, wanni, yuhyi Llahu, Allah wurnitirta, al-mawta, mayɓe ɓen, wa yuriikum, o holla on, aayaati, aayeeje makko ɗen, la'allakum, no gasa no, ta'qiluuna, on haqqilay. Haray, musiɓɓe julɓe, qissaaji koni kon e aayeeje ɗe jannguɗen ɗoo no juuti moƴƴa. Imaamu Tabari no addi, Ahmadu Haasiyatu Shaawi hino addi, Ibnu Abbas, Ibnu Kathir, ɓee ɗoo fof hino addi, e ka hadiiseeje selluɗe. Ko sukaaɓe ɗiɗo, maa ɗum ko sukaaɓe laatinoo bappa maɓɓe hino mari jawdi, ko moolanaa bappa maɓɓe non maraa ɓiɗɗo ko rona mo si o maayi, ko kamɓe woni ronooɓe ɓen. Bappa maɓɓe no mari jawdi moƴƴa non, awa bappa maɓɓe non accidaa ɓe e jawdi ndin, ɓe alaa ndi funsude no ɓe faaliraa. Ɓe hawji yo bappa maɓɓe may ɓe hetta jawdi ndin, ɓay ko kamɓe duwaa ronde. Ɓe hawji, ɓe wari bappa maɓɓe, ɓe ferwoyi mo e ɓaa hoggo woɓɓe goo. Ɓay ɓe feroyike mo ton, ɓe hetti jawdi ndin haa ɓe gayni, ɓe wullitoyi ka Annabi Muusaa wonde ɓee ɗaa no wari bappa maɓɓe. Ɓe yawi naa menen wari. Ɗum pooɗi satti hakkunde maɓɓe ɗon haa Annabi Muusaa, ɓe bappa mum wara, ɓe warɓe bappa mum, kamɓe tigi ɓe inni heɓa Annabi Muusaa ko annabaajo, yo toro Alla, yo Alla feññin. Sabu hiɓe sikkude waawataa feeñude. Onsay Annabi Muusaa juuli darɗe, tori Allah subhanahu wa ta'ala, o haalani ɓe non yo ɓe nanngu nagge woo nagge. Ɓe hirsa, ɓe ƴetta yoga e teewu ngun, ɗum woni bukkol ngol e ɗenngal ngal, riwaaya goo ɗenngal ngal e galaaɗi ɗin, ɓe tappira furee on, furee on immoto haalana ɓe ko hombo woni ko wari mo. Ɓe hirsi nge e nagge, ɓe ƴetti ɗii galaaɗi e ngal ɗenngal, ɓe tappi furee on, furee on immi, inni ko ɓiɓɓe koto an ɓen ɗiɗo wari lan fii hettugol jawdi an ndin. Wonaa ɓee ɓe ɓe wi'ino wari lan, wari lan, ko kamɓe ɗiɗo. Onsay o waali, o maayi, faami ko kamɓe wari mo. Annabi Muusaa harmini ronugol jawdi ndin e junngo maɓɓe. Ila nden ñande sariya waɗaa, si a warii mo duwaɗaa ronde, haray sabu ko warɗaa mo ko ronugol ngol a perdi, jooni a ronataa mo. Kala warɗo goɗɗo, haray ndondi ronugol on mo wari ɗon harmanii mo. Yon non ngee nagge, qissa magge on, laatinoke goɗɗo goo, gorko Banii Israa'iilayankeejo moƴƴuɗo, laaɓuɗo, feewuɗo. Ka o maayata, ko o mari fow e jawdi ko ñalahun, himo acci paykun ngorun gootun kun mawnaali. O ƴetti nge nagge, o naɓi nge haa ka tumbere buruure, o inni, "Alla, mi halfinii ma nge ñale an. Si ɓiɗɗo an on mawni, jonnanaa lan mo nge." Ɓay tun ko o laaɓuɗo feewuɗo, kanko halfinɗo on Alla nge nagge, Alla ko bee mara nge ayna nge. Si a wonii laaɓuɗo feewuɗo, ɗoftiiɗo, ko wi'ɗaa Alla woo o waɗay. Hay wi'ɗaa mo yo huntu kammu ngun huntere o adda, o waɗay. Wonaa fere makko hewtaa ɗun. Alla ne'i nge nagge, mboddi hawraali e magge, sogolo hawraali e magge, wuyɓe na hawraali e magge, buuto e bono hawraali e magge. Nge woni ɗon haa paykun kun mawni. Tawi himo wasiyinoo neene paykun kun, wonde manna si paykun kun mawni yo anndi mo fii nge ñale. Paykun kun no woni ɗoftii kun mbiru mu'un. Onsay, ɓaa o mawni biro makko inni wo yaw e fitaare nokkel kaari baaba maa no accan maa ɗon ñale. Si a yehii ɗowaa nge addaa nani? O wi'i awa. O yaha hewti o tawi ñale ngen o ɗowi nge. Ñale ngen inni ɓe wi'i en ka qissa, accon hakke non hara on wi'aali Abdullahi Kaala wi'i nagge no woola. Nagge ngen wo waɗɗo lan. O inni, "Neene yamiraali lan waɗɗagol ma." O ɗowi nge e nder ko ɓe yahata ko ngen, "Ha, si a waɗɗino lan, a heɓataano feere an hannde kadi mi wonayno bewɗo e hoore ma." Anndi ɗun ko maande holluɗun suka on ko ɗoftiiɗo yumma mum. Ɓe ari. Ɓaa waddi nagge neene makko e yo ƴettu nge non naɓaa nge ka marché yeeyoya, adda mbuɗɗin wallitoren. Wo yahu yeeyoyaa nge. Teemeɗɗe, ko ɗun woni, yahu yeeyoyaa nge mbuuɗi 100 misal. O yehi, o addi nagge ngen tun, Allah subhanahu wa ta'ala immini Jibril, himo jarribaade paykun kun, ndaara si kun ɗoftii ko yumma makkun. Goɗɗo de ko on ɗoftoyiiɗo yumma mun e ben mun, musiɓɓe julɓe, o tawi ƴagga yumma mun e ben mun. Biro makko ko 100 inni mo yo yeeyu nagge ngen. Maa 500, wi'en 500. Jibril ari inni, "O ko jelu wonɗaa yeeyde nge nagge maa payko?" "O ko 500." "O ah, yeeyan nge 600." Anndi o fawi ka oya wi'i ɗon, ndaarugol si mbuuɗi ɗin ɗaynay mo. Ɓaa ɗun ɗon ɗuuɗii maa so ɗofto biro. "O ee, neene ko 500 wi'i yo mi yeeyu nge de, yeeyataa nge 600 haa mi lanndoyo." O yehi o lanndoyi biro makko, wo baaba, yahu yeeyaa nge 600. Ari, e lanndii ɗon, inni wo jooni mi yoɓii 700. Ko raɓɓiɗi kon, kala ko o yoɓi, tawanaa ɗun ɗon biro makko waynii mo, yo o yeeyu. Haa jooni ko raɓɓiɗi kon, o yehi biro makko haalani mo, hee, jooni kala ko o yoɓu maa yeeyu. O ari tun, o inni wo jooni ndaaru kala ko yoɓuɗaa mi yeeyay. Onsay gorko on inni, ɗun no wi'uɗen ko Jibril ka? O inni, jooni min hari mi jarriboto ma, mi ndaara si ɗa ɗoftii yumma maa e ben maa. Ɓay no mi tawi ɗa ɗoftii yumma maa, jooni haray e hino ko woni kon. Ɓee Banii Isra'iila ɓe Annabi Muusaa haalani ɓe, ɓe hirsu nagge wo nagge, ɓe ɗuɗɗini lannde ɗen haa sattina, sabu ko ɗoftiɗaa yumma maa kon. E sabu ko ben maa woni ɗoftiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala kon. O yoɓirii ma sifa nagge duwaange hirseede ngen, jooni alaa ka hoore leydi ɗoo hannde si wonaa nagge maa ngen. Jooni ko ngen tun jogii ndin mbaadi, jogii on couleur, haa hannde waɗɗaaka, haa hannde ɓiraaka, haa hannde yarnaali remuru, yarnaali naako, remaali ngesa. Ko ngen ɗon. Jooni non si ɓe arii ɓay nagge goo alaa si wonaa ngen ɗon, ko bee ngen ɗon, ko ngen ɗon timmini couleurji lanndaaɗi ɗin, conditionji wi'aaɗi ɗin. Si ɓe lanndike ma ko jeli yeeyataa nge, naa yaa wolu prix. Ko yaa haalan ɓe ko ɓe huttu nge, ɓe waɗa nge sasa. Ɓe waɗa kaŋŋe e kaalisi haa ka guril ngil heewi woo, ko ɗun ɗoo woni coggu magge on. Onsay ɓe haylii haa ɓe jindi, ɓe yiɗi kun paykun e ngee nagge. Ɓe ari ɓe inni, "Yo suka, ko ngee nagge tigi men faala. Yeeyu men nge. O inni, haa ɓe yoɓi mo embere nagge, o wi'i heɓataa. Ɓe yoɓi mo embere na'i ɗiɗi, o wi'i heɓataa. Ɓe yoɓi mo embere na'i tati, haa timmi 10, o wi'i heɓataa. Ɓe yehi ka Muusaa, ɓe wulliti o, hee, ko o mari sifa ngee nagge, o jaɓaali men yeeyde nge. Haa lammo men yoɓirii mo nii, nii, yo accu o yeeya men. Annabi Muusaa o, baaba, mi torike ma yeeyu ɓe ngee nagge. O inni wo mi yeeyataa ɓe on prix ko ɓe wi'i ɗum fof. Annabi Muusaa wi'i, mi waawataa mo forsude dey, ko jawdi makko. Ɗum ko hollugol en fii ko a président de la république, tawi a forsa e njulaaɓe ɓen, ɓe yeeya saaku maaro ko faalaɗaa kon, maa ɓe yeeya saaku farin ko faalaɗaa kon. Noddu ɓe, waɗon négociation, waɗon dialogue ka hoore taabal, ka nder présidentiel ma. Allaamiiɗo, ta waɗu dictature, noddu ɓe yewton ɗon. Jeejaaɓe ɓe ɗuyta haa ka gasotoo ɗuytaade ɗon. Sa wi'i a fiksay saaku maaro prix, maa a fiksay prix maagiire, a anndaa ko ɗum soodiraa, ko dédouane man tun annduɗaa, ɓay ko ɗum ɗon woni ko yoɓintaa ɓe, haray a sattinanay on tagoore nden. Sabu sa waɗii prix saaku maaro kun, si weetii bimbi ɓe adde prix double mu'un. Annabi Muusaa ko annabaajo, kono o waɗaano prix nagge ngen. Mo waawnoo le waɗde prix na, o inna ko forcé bee yeeyaan ɗoo, kono haray o tooñi. Donc, enen kadi lamɓe fewnditiiɓe haray wattin yiili e ɗum. Ko raɓɓiɗi kon ɗum hutta waɗa sasa tawi ko bee ɗum ɗon. Ɓe mooɓi bihi kaŋŋe e kaalise ko ɓe mari bidisee maɓɓe fof kamɓe Bani Israila ɓe ukki e nder ngil guril keccil. Guril keccil si njanɗe waɗaama e ɗum, o anndi no waɗiraa ko non ngil tiirorta. Ɓe inni en ka tafsir si yehi haa fuɗɗi heewde Jibril ara yaƴa haa wonta ley. No woodi qissa goo kadi fii ngee nagge hara naa ɗum ɗoo kono ɗum en noddoyake niimirooji. Allah daali, ndaaree Bani Israila, mi walli on, mi arensi on, mi sauvi on ɗon. Summa qasat, o refti ɓurti yoorude, qulubukum, ɓerɗe mon ɗen, min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum. Fa hiya, tawi ɓerɗe mon ɗen, kal hijarati, no wayno kaaƴe, aw ashaddu, maa haray ɗe ɓuri sattude, qaswatan, maa hara ɓerɗe mon ɗen hino ɓuri sattude kaaƴe, qaswatan, yooreendi. Sabu, wa inna minal hijarati, hino e kaaƴe goo, lama yatafajjaru, ɗe no pullitoo, minhu, e muɗum, al anhaaru, canɗi. Ay, ay, hayre hara ndi.